Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Nusantara NS. Oh iya, bagaimana kabarnya kawan-kawan? Sehat? Maaf, baru kali ini saya mengupload video lagi karena ada kesibukan. Sekarang saya akan memberikan tutorial cara membuat obat batuk secara alami yang ampuh dan mujarab. Di sini saya menggunakan daun iler atau di daerah saya yang bernama jewer kotok. Untuk laki-laki saya menggunakan 6 lembar daun, sedangkan untuk perempuan yaitu cukup 4 lembar saja, dan ditambah daun sirih 2 lembar untuk laki-laki dan perempuan juga 2 lembar. Setelah itu kita bersihkan terlebih dahulu daun-daun tersebut sampai bersih ya, ingat sampai bersih. Oke, apabila sudah cukup bersih, silahkan kalian buang airnya sampai kering. Lalu setelah kering, masukkan setengah sendok teh garam ke dalam wadah. Lalu kalian aduk-aduk, campurkan secara merata. Oke, sebelum lanjut ke tahap selanjutnya, silahkan kalian tekan tombol subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari Nusantara NS. Oke, apabila pengadukan selesai, kalian siapkan sebuah kantong plastik, lalu masukkan dalam kantong plastik. Setelah ramuan sudah dimasukkan ke dalam kantong plastik, silahkan kalian lipat kantong plastik. Setelah itu silahkan kalian siapkan wadah untuk mengkukus yang sudah diisi air. Kalian bisa melihat sesuai dalam video. Ingat, mengukus ini hanya memerlukan waktu 30 menit saja, tidak lebih tidak kurang, hanya 30 menit saja. A few moments later. Alhamdulillah 30 menit sudah berlalu. Mari kita buka dan kita ambil daun-daun yang sudah kita kukus selama 30 menit. Dan bisa kalian lihat itu daun-daunnya sudah berubah warna, yang asalnya masih segar dan sekarang sudah layu. Bisa kalian lihat. Oke, langsung saja kita akan buka dan ambil daun-daunnya yang ada di dalam kantong plastik. Ingat, sebelum mengambil daun dalam kantong plastik, kalian diharapkan sudah mencuci tangan bersih dengan sabun. Maaf ya, saya mengambilnya dengan tangan polos, agak jorok atau gimana, yang penting sudah mencuci tangan dan bersih. Ingat, sampahnya dibuang ke tempat sampah. Setelah itu, lihat, masih kalian bisa lihat. Lalu kita akan mengucak daun-daun tersebut menggunakan tenaga yang maksimal. Silakan disimak. Oke, apabila daun sudah mengering dan sudah mengeluarkan banyak air, silakan kalian masukkan ke dalam gelas bersih. Ya, silakan disimak. Walaupun air ini hanya sedikit, tapi khasiatnya yang sangat luar biasa sekali. Kalian harus mencoba ini. Alhamdulillah, dan akhirnya sudah jadi ramuan yang kita udah buat. Walaupun segini, tapi khasiatnya yang sangat luar biasa. Dianjurkan dikonsumsi 1 hari 2 kali, pagi dan malam ya. Ingat, pagi dan malam saja.